Nyob zoo txog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg. Suab lus no kuv hais tuaj tso rau saum huab cua tuaj mus rau tsoom Hmoob thiab cov phooj ywg sawv daws. Suab lus no hais tuaj tsoom phooj ywg tshwj xeeb yog cov nyob rau sab teb chaws Amelikas. Thaum nej hnov cov lus no, nej txhob meem txom, vim kuv pom tau hais tias peb yog Hmoob tib yam nkaus. Txawm nej cov Hmoob Amelikas los yeej yog tawm hauv lub teb chaws Nplog no tuaj mus. Tej laus ib txwm hais tias caj hmab ceg ncau, peb yog tib tsev neeg, nej tuaj mus nyob rau teb chaws Amelikas xwb. Tab sis tam sim no muaj qee leej qee tug sau ntawv hais lus hais tias peb yog nyob rau Khomanis, Hmoob Amelikas yog nyob rau Xes Lis. Yog li ntawd, yeej hais lus tsis sib qhaub thiab yeej tsis sib haum ib zaug. Kom peb cov Khomanis peb tsis txhob hais lus nyob twj ywm. Cov phooj ywg, kws nej ho sau ntawv hais cov lus kuv hais ntawm no, thiab nej ho muaj lub siab xav raws li cov lus kuv hais no, ua ntej kuv thov zam txim lossis thov nej zam txim pub nawb mog cov phooj ywg kws nej tab tom muaj lub siab xav li cov lus kuv hais no. Koj thiab kuv, nej thiab peb yog tib tsev neeg Hmoob xwb. Nyob rau Khomanis, nyob rau Xes Lis, los qhov ntawd yog luag tswv teb tswv chaw, luag txoj kev txoj cai xwb. Tsis tsim nyog sawv daws yuav muab luag txoj cai ntawd coj los mus txwv txiav peb Hmoob txoj kev neej kev tsav, txoj kev kwv kev tij. Tsis tsim nyog sawv daws yuav muab txoj kev txoj cai ntawd yuav coj los mus txiav txoj kev sib haum xeeb thiab txoj kev sib raug zoo ntawm peb teev ntshav Hmoob. Ib txwm Hmoob yog neej yog tsav yog kwv yog tij, Hmoob thiaj muaj txoj kev vam meej thiab thiaj li nyob muaj lub ntsej lub muag luag kaj siab lug vim muaj neej muaj tsav muaj kwv muaj tij. Es tsoom phooj ywg, leej twg ho xav hais tias Xes Lis thiab Khomanis tsis sib haum no los kuv xav hais tias yog koj tus kheej koj tab tom xav txog thiab koj siv koj tus kheej li ntawd, koj yuav tau thim xav thiab tso tseg tej txoj kev xav twm twm zoo li ntawd. Txoj kev txoj cai luag tsuas yog ua coj los siv kom haum nyob rau cov neeg txoj kev khwv noj khwv haus nyob rau thaj av ntawd xwb. Peb tsis tsim nyog yuav muab peb Hmoob txoj kev neej kev tsav, txoj kev kwv kev tij, txoj kev sib hlub los mus cuam tshuam rau tej txoj kev txoj cai zoo li ntawd. Dhau li ntawd kuv yuav hais tias Khomanis, Xes Lis, kws nej sawv daws lossis ib feem nej tib thiab nej tsis nyiam kiag. Peb ua neeg nyob, peb yog tib neeg lawm, nyob rau ntawm kuv tus kheej kuv xav mas yuav tsum tsis txhob Xes Lis heev heev thiab. Nyob rau peb txoj kev txoj cai kws nej niaj hnub hais lossis yog qee leej qee tug hais tias peb nyob Khomanis, txoj cai no sis kuv xav hais tias peb yog leej tib neeg lawm tsim nyog peb yuav siv tej txoj cai zoo li no, thiab tsim nyog peb yog tus tib neeg thiab. Ho yog peb yog ib tug tib neeg lawm peb yuav Xes Lis mus phab mus li lawm li no mas kuv xav hais tias kuj tsis zoo rau peb leej tib neeg thiab. Vim peb nyob rau teb chaws no, peb txoj kev txoj cai kws nej qee leej qee tug nej hais tias peb yog Khomanis, peb txoj cai no ib leeg thuam ib leeg tsis tau, ib leeg nto ib leeg tsis tau, ib leeg cem ib leeg tsis tau, yog tsis muaj lub txim txhaum thiab tsis muaj qhov txhaum ntawd coj los mus ab, ces ib leeg yuav caij tsuj ib leeg, dua tsis muaj hej phum tsis muaj txoj kab txoj ke, caij tsuj tsis tau thiab yuav quab yuam tsis tau. Mas kuv xav hais tias tib neeg luag hais tias vaj huam sib luag, tej txoj cai zoo li no kuv xav hais tias thiaj tsim nyog rau tib neeg siv. Es tsoom phooj ywg, nej leej twg ho tsis nkag siab txog txoj cai no los nej txhob meem txom. Feem ntau tseem tshuav ib co sawv daws nkag siab txog txoj kev sib ntaus sib tua qub puag thaum ub, ces sawv daws cia li muab rub coj los mus ua kev chim, zwm rau lub siab lub ntsws, zwm rau ntawm nws txoj kev xav, ces nws cia li khaws ntxub thiab lam tau lam hais raws nws lub siab xav txoj kev chim xwb. Tab sis kuv xav hais rau tsoom phooj ywg nej sawv daws cov neeg kws nej tsis nyiam communist thiab nej thuam li ub li no mas kuv xav hais tias peb yog neeg lawm, yus lub siab lub ntsws yuav tau nrog yus lub qhov muag lub qhov ntsej sib tw ua neej. Qhov tsim nyog hloov lawm yuav tau hloov, qhov tsim nyog pauv yuav tau pauv thiab. Es tsis txhob hais tias yus nco tau lub neej qub, txoj kev sib ntaus sib tua siv tsiam siv phom los sib tsij sib nkaug ntawd, ces yus yuav cia li khaws txoj kev kub kev ntxhov ntawd coj los mus rau yus lub siab. Caij nyoog twb dhau mus lawm 10 xyoo los yus tseem khaws chim thiab khaws meem txom no mas kuv xav hais tias leej twg coj li no ntshe yuam kev lawm na cov phooj ywg na. Niaj hnub nim no raws li kuv hnov nyob rau sab teb chaws Amelikas, sawv daws kuj hais tias nyob rau Xes Lis zoo heev. Tab sis ntawm kuv tus kheej kuv xav hais tias qhov zoo yog qhov nej tau mus noj qab hnav zoo nyob rau lub teb lub chaw, muaj hauj lwm rau nej ua, ces nej muaj hauj lwm ua txhua lub sij hawm txhua hnub txhua hli ces nej muaj noj muaj haus, thiab luag lub teb lub chaw los yog ib lub teb chaws muaj noj muaj haus lawm ces nej kuj tau noj tau haus raws li luag txoj kev vam meej nyob rau lub teb chaws ntawd. Tab sis hais txog txoj kev txoj cai mas yog yuav muab coj los siv rau saum peb leej tib neeg no mas kuv xav hais tias nws tsis tsim nuj thiab nws tsis zoo pes tsawg. Vim zoo li nej hais nyob rau Xes Lis lawm ces poj niam xav tham leej twg los tham tau, yus hais tsis tau, qhov no twb yog ib qho tsis zoo nkauj rau ntawm peb leej tib neeg lawm. Vim peb ua neeg nyob txoj kev mob siab txoj kev sib hlub twb yog txij yog nkawm, twb yog yus tus poj niam twb yog yus tus txiv kiag, es yuav cia Xes Lis tag npaum es nws ua tau ywj siab, ho yus ces nyob tiv mob tiv aw, nyuaj siab nruav, los yus tsis muaj cai hais li, los sis yog yus hais tsis tau li. No mas kuv xav hais tias tib neeg yuav tsis uv tau li tej tsiaj tej txhu. Txawm tus tsiaj tus txhu los luag twb uv tsis tau, mas peb tib neeg peb yuav uv tej ntawd tsis tau. Dhau li ntawd nyob rau Xes Lis, niaj hnub nim no sawv daws niaj hnub sib cav sib ceg, ces ib tug kis mus tag rau ib cuab ib xeem los nej nyob rau lub teb chaws Xes Lis ces nej rub tsis tau los ua kev ua cai hais. Ces qhov no twb yog ib qho tsis zoo nkauj nyob rau ntawm peb leej tib neeg lawm. Peb yog ib tug tib neeg nyob rau lub ntiaj teb no lawm, peb ntshaw noj qab hnav zoo, ntshaw lub ntsej lub muag zoo, ntshaw lub meej mom zoo, ntshaw lub koob lub npe loj hlob. Yog li ntawd ib leeg tus twg cia li lam tau lam cem lam tau lam hais, yam tsis muaj tseeb thiab hais tsis ntshai tub qaug, cem ib tug kis mus tag ib pab rau niam rau txiv poj niam me nyuam. Zoo li no mas nws tsis zoo. Yog li ntawd peb ua neeg nyob tsim nyog cov phooj ywg nyob qhov twg yeej yuav tau yoog qhov ntawd, tab sis yus yog ib tug tib neeg lawm, Yus yuav tau ua tib zoo xav hais tias tsim nyog qhov twg yog tsim nyog qhuas kuj mam qhuas, tsim nyog siv kuj mam siv. Qhov twg txawm nyob deb npaum li cas los yog qhov tsim nuj rau leej tib neeg lawm, kuj tsis vam tias kom koj txhawb, tab sis tsis tsim nyog koj ntxub. Tsim nyog koj twb yuav nrog luag ntshaw luag txoj cai hais tias leej tib neeg siv txoj cai zoo li no thiaj phim rau leej tib neeg. Ho yog leej tib neeg ho yuav mus siv txoj cai zoo li tus tsiaj tus txhu no ces peb tib neeg peb tuaj tsis taus thiab ntev tsis tau. Yog li ntawd ntawm kuv tus kheej kuv pom tau hais tias tsoom phooj ywg qee leej qee tug yeej hais thiab sau ntawv tuaj rau kuv hais txog Xes Lis thiab Khos Mus Nis. Dhau li ntawd kuv yuav hais rau cov phooj ywg kws nej tib txog peb cov kws nyob rau sab teb chaws Nplog, es nej yuav cia li muab txoj kev txoj cai nyob rau Xes Lis Khos Mus Nis ntawd coj los mus txiv txiav peb txoj kev kwv kev tij kev neej kev tsav, kom sawv daws ho nkag siab thiab ua thim xav, rov qab xav dua ib zaug seb koj puas xav txog li peb xav thiab. Luag lwm haiv neeg lub caij kub caij ntsuj, caij sib ntaus sib tua ces luag yuav siv raws txoj kev txoj cai thiab siv raws txoj kev muaj yeej, yuav ua li cas thiaj yeej, yuav ua li cas thiaj tau. Tab sis thaum dhau lub sij hawm lawm, luag pom tau hais tias leej tib neeg yuav tau coj li cas siv li cas, hais lus li cas thiaj yuav haum tib neeg lub siab lub ntsws thiab txoj kev xav. Luag los mus sib haum thiab luag los mus sib hlub sib txhawb sib pab lawm. Es peb Hmoob no, peb yog ib co neeg tsawg tsawg, es peb twb tsis yog peb lab, peb twb tsis yog peb qhov teeb meem, peb tsuas yog raug luag siv peb, es tav no luag twb zoo luag lawm, es peb cov Hmoob peb twb tseem ho tsis zoo no mas kuv xav hais tias tus neeg xav li no ntshe yuam kev lawm pob. Tsim nyog sawv daws yuav txawj tu siab, tsim nyog sawv daws yuav txawj xav hais tias tej tsov tej rog sib ntaus sib tua ntawd txoj kev txoj cai yog luag li. Yus yog ib tse neeg tiag tiag nyob rau qhov twg los yus yog ib teev ntshav Hmoob tiag tiag, koj thiaj mob siab kuv, kuv thiaj hlub txog koj. Muaj noj muaj haus los kuv tuaj noj los noj thiaj rau, kuv muaj noj muaj haus hu txog koj los koj thiaj qab siab tuaj, vim peb yog ib teev ntshav Hmoob thiab peb yog ib tug Hmoob. Peb hais lus peb sib paub, hais lus peb nkag siab, ua hauj lwm, ua dej ua num, koj pluas noj pluas haus los zoo xws li kuv pluas, kuv pluas los zoo xws li koj pluas. Qhov no qhia tau hais tias peb Hmoob lub neej, peb hais lus los sib paub, txoj kev noj kev nyob los sib xws, thiaj li yuav haum peb tus kheej thiab thiaj li yuav ua lub neej kaj siab, vim muaj koj muaj kuv. Es peb tsis tsim nyog muab luag lwm haiv neeg coj los mus txwv txiav peb txoj kev kwv kev tij kev neej kev tsav thiab txoj kev sib tsaug zoo ntawm peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob. Es tsoom phooj ywg, cov kws ho xav yuam kev li no lawm los nej hnov cov lus no nej txhob meem txom. Peb kuj tsis yog hais tias ib tug tshuav ib tug nuj ib tug nqi, es koj yuav hais kom mob rau kuv, kuv hais mob rau koj, tab sis thwm hais tias tej lus no peb los mus sib tham kom muaj chaw nkag siab. Es txij hnub no lawm tod ua dab tsi los peb yog ib tse neeg Hmoob tiag tiag. Peb lub neej nyob rau teb chaws Nplog teb chaws Amelikas yog ib lub neej li puas tab kuv tham dhau, yog caj hmab ceg ncau tuaj mus xwb, yeej yog ib tse neeg. Peb yuav tau xaiv tej lus kom sib hlub, tej lus kom sib zoo, es peb yog kwv yog tij yog neej yog tsav, peb yuav tau sib hlub thiab sib zoo rau lub neej lawm yav pem suab rau peb tsoom me tub me ntxhais, lawv thiaj li paub hais tias peb yog kwv yog tij yog kev neej kev tsav. Txawm tus ho tsis txawj hais lus Hmoob tsis txawj hais peb cov lus lawm los nws paub txog caj ces ces twb yog ib qho zoo. Es zaj lus no tuaj ntsib tsoom phooj ywg sawv daws li no xwb. Thaum kawg no foom kom tsoom phooj ywg nej sawv daws cov mloog ntsib txoj kev noj qab nyob zoo nawb mog, nyob zoo.